Chwng le o hani bwswk, chwng le o hani bwswk. O hale chwng mantwk. Omono chini tongthwk. Ang boni sinimung rwano. Borok jephru phaiphru TSF ni o protest no kasonani bagwi lamao boni saisong lamao phatarni borok illegal migrants rok bai lama kasowi bwtharjakha. Boni bagwi chwng TSF rok borokni nukhungno respect tei borom yapharo. Chwng tei waisa yapha khoro layana borokni nukhungni bagwi. Belai hambai, borokno borom rwo. Belai hambai, boni bumung khe Samen Debbarma, bo je guli kogwi tilang phuro bo ambulance chalok thangwi bo TSR rok bai kasujagwi bujakha. Boni bagwi chwng bono pokya, boni bagwi chwng bono respect rwo TSF ni wngwi. Hambai takhukno. Ani khani hamjakma, mo 2021 bisio chwng kaham kwrwngkhai chwng tongwi manthung. Tini ang o kokno sanani muchungo, 2019 ni 8 tarik January no muitu narwgwi chwng taklai bai wainwi chwng oro kuthum laikha. Ang tini koi narwknai. Norok jotono sai mano. Mo 2020 ni March mas ni simi tabuk jora corona virus bumungwi bemuk hamya ni bagwi school college bondo. Jar karone school college ni student rokno jogajog khlaiwi tubnani kisa kothin wngkha. Kintu ang tini koinai chini leaders rokno phainai bisi 2022 chwng o jagano ontoto student simi no ontoto 2000, non student, all regional political parties rokno kobogwi chwng ontoto Madhab Chomoni jora subungnani bagwi chwng tini oro swmai tangma thangnai. Tamoni bagwi chwng jodi no NESO ni tini president, chairman ba North East ni leaders rok phaikha hwnkhe chini mo choba teibo raknai. Choba ma rakrinai. Kebengnai rok tongnai no. Kebengnai rok no kebengwi lab kwrwi. Bono kiri bo lab kwrwi. Je kirinai bwkha kosok, bini bwkha kosok. Je kirinai bo khe kesen. Chwng kiriya, chwng kwplai. Chini laibuma kwplai ono chwng tongnai. Norok jotono saimano khajang takhurok. Je TSF 1967, 68 ni simi khlai phaiwi tini jora je choba khlai phaimani. Silai twi choba khaiya pa nongthong, lama kasui choba khaiya pa nongthong. 2020 o je JD Mondol bumungwi chini laibumano je sitra khai swinaini prothom tikhlainai sabo ei TSF rok. Sabo swkang choba khlai khe university thangwi TSF rok. Ani Tiprasani ha phalna naimani, phalnani bagwi government tabukni jot sorkar je approve khlaimani, aboni prothom kagoj tikhlainai sabo ei TSF rok. Sabo college ni ani B.Ed porinai soto soto chwrairok stipend maya wng tongmani. Sabo swkang swkang thangwi nai choba khlai TSF rok. Sabo nini Tiprasani je somosto chakri tlangjak tongmani mo jut ni amalo bo BJP IPFT jut ni amalo bo kwbangma chakri tlangjak kha. A jagao chini borokni beton nai bono quota puron khlaijak liya. 69 jona, 69 no bongni borok. 49 jona nurse tlang khe 49 jona bongni borok. Sabo aboni bagwi chirikhok TSF borok rajniti dol da. Boni bagwi se yaba khorok. khlainai takhurok. Boni bagwi ang teibo koinai, 2022 chwng boi ma porinai. Oro phaikheno chwng jara phainai jottono boi nainai, boi kaisa kaisa mannai leaflet hai. Abo tamo 2019 8 tarik January o CAB ni twiwi choba khainani thangtani. Chini bororok guli khaijakmani 2020 ni 10 tarik December o, ei 2020 ni 10 tarik December, 19 ni 10 tarik December o Montrilal Kaipeng jebabe twi sinraio, jebabe khai aroni gundarok bai, jebabe musuk tok butharjak twikhai butharjakka, bini manpli bo chwng adino nungna nangnai. Khajani takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi laibumano ukologo tatonni bwskang ma tobnai. Biswajit ni bagwi chwng choba khlaikha. Helicopter bai thangwi nai Biplab Deb aro offer bai rang tuni mario. Aboni bumungno choba. Boni bagwi chini choba teibo kwrak mangnai. Nagorik Suraksha Moncho, nwng je Pinak Nath, nwng chini borokno je bwtharmani, nono salsa salsa police ma romnai. Bono ma romnai. Aboni bagwi chwng teibo choba ma khlainai, khajani takhuk tei bukhuk song. Tini Chandan Chatterjee tamo masa. Chandan Chatterjee wngkha jottoni se sampradayik. Amra Bangali, Poschim Bangla tongwi Tripura rajyo taisa danga khainai tongo. Ei Chandan Chatterjee. Bono sanai Tripura o raja kwrwi hinwi sanai. Ei Chandan Chatterjee. Bo tamo sakha, আমরা 2 কোটি বাংলাদেশের সংখ্যালঘু ধর্মীয়। 1947 সাল থেকে আমরা ভারতবর্ষে 2 কোটি আমরা প্রবেশ করেছি। তাহলে পরে বিদেশি কারা? Sabo bideshi, norok bideshi, norok nokhorwi ma thangnai, norokni bagwi oro citizenship ri manglak. Abo se chini choba ble, chinta monnai khai, chinta monnai tong, moha chini 184 jona raja sajak, hajar hajar bosor chwng oro chini rajarokni laibumano chwng tei nai tongo. Nwng sabo Tringni birudde sanai, nwng sabo Tringni birudde oro boi swinai. Bini birudde bo chwng mokabela mangnai. Boni bagwino student rokno, chhatro rokno teibo bwskango kwrak khai agok thanani bagwi ebong bwskango jebabe oro ex TSF hwnjakma hai agami dinobo Tripura rajyo ebong ADC o chaloknani khomota leadership jeno TSF ni hoite toiri wngwi phaithung. Ei toiri wngwi khaina thangtani norok jotono ma chubanai, aswk saino jotono teisa hambai rwi ani kok ono paikha. Tipra dopha ayuk lokthung, jotono hambai.